Mreḥba yes-wen, aytmaten, a tiyessetmatin. Lehna d lxir, talwit n Lmasiḥ ad d-ters deg wulawen-nwen, di tudert-nwen, ad d-tekcem s axxam-nwen. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen tikkelt nniḍen, akken i wen-t-newɛed di tedwilt tamezwarut, ideg i d-nehḍer ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ɣef wayen yettwayuran di tektabt-agi iqedsen d-neqqar. Ass-agi nuɣal-d daɣenni ɣer ɣur-wen s lferḥ d ameqqran, wwi-d ikid-nneɣ inebgawen n lḥerma yellan s idis-iw ayeffus, s idis-iw azelmaḍ, Dda Yidir akked Ɛli. Ad sen-iniɣ mreḥba yes-wen a Dda Yidir. Tanemmirt, mreḥba. Mreḥba Ɛli, aslama-nnek. Mreḥba yes-wen ula d kenwi, sslam-nneɣ d ameqqran fell-awen, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihi qqimet-d ukud-nneɣ taṣebḥit-agi neɣ di lawan-agi, i wakken ad neɛreḍ akka ad d-nawi, ad nesqerdec ɣef wayen yeɛnan tazwara n ddunit, laṣel n ddunit, amek i d-tebda ddunit. Seg wasmi d-ixleq Sidi Ṛebbi iṭij d lehwa, ayen akk nettwali-t wallen-nneɣ, ayen ur ttwalint ara daɣenni, ad s-fkeɣ awal i Dda Yidir, ad s-iniɣ ad d-ibdu awal amezwaru, a Dda Yidir, ar ɣur-k. D awal n Sidi Ṛebbi akken i ɣ-d-issefham belli taktabt tamezwarut n Tira Iqedsen isem-is Laṣel n ddunit. Tusemma Laṣel n ddunit, widak imeqqranen akka n Tira Iqedsen, iɣaren, iselmaden akka n Tira Iqedsen, belli d ayen ibanen d Sidna Musa i d-yuran adlis-agi n Laṣel n ddunit. Yebda-d, Musa ur d-yeḥki ara ayen yebɣa netta, d ayen i as-d-yefka Sidi Ṛebbi i wakken ad t-yaru. Ass-agi, atan gar ifassen-nneɣ, nezmer ad nwali amek yexleq Sidi Ṛebbi igenwan, d leqwaɛi, d lebḥur, d lmal, d lewḥuc, d yemdanen, amek i yexleq kullec. Amek ara nissin ayagi di Tira Iqedsen? Ɣef wakka, ass-a, atan ad neḥmed Ṛebbi u ad t-neckeṛ, imi tella Tira Iqedsen s tutlayt-nneɣ, s tmaziɣt, nezmer ad tt-nɣer, nezmer ad tt-nsel, i wakken ad nissin taxelqit akk n Sidi Ṛebbi. Aṭas i yexdem, lecɣal-is ɛzizit, cebḥen, ar wass-agi d ayen anda nmuqel, ar ttjur, ijeǧǧigen, ifrax, kullec yettḥemmid Sidi Ṛebbi. Amin. Taxelqit n Sidi Ṛebbi acḥal ɛzizet. Ɛli, ma uɣaleɣ-d ar ɣur-k, Sidi Ṛebbi, d acu d l'objectif-ines? D acu meḥsub, d acu i t-yewwin ixleq ddunit, ixleq-itt-id kan akkagi i wakken ad tili, neɣ yesɛa meḥsub akkagi yiwen uxemmim, yiwen l'objectif, ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren s teqbaylit, bac ixleq-d ddunit, ixleq-d amdan? Ad iniɣ, yeɛni, Ṛebbi si tazwara yeqsed ad yexleq ddunit merra, u ad yexleq amdan, axaṭer yebɣa ad yesɛu, amek s-qqaren, lɛebd-nni-kat d yiwen umi i yewwi-d yesɛa, amek s-qqaren, la communion. Ad tili la relation, ad tili ccarika. Am akka tura keččini yiwen, ad d-yaweḍ wass anda ad k-d-yini, nekkini bɣiɣ ad zewǧeɣ neɣ ad sɛuɣ arraw-inu, bɣiɣ ad sɛuɣ tawacult. Ayɣer? Axaṭer yiwen amdan ma yella weḥd-s neɣ tlaq-as, yeɛni nekkni nettwaxleq-d i wakken ad tili deg, ad yili baba-t, ad tili tyemmat, ad ilin warrac, ad ilin et cetera. D tagi mi qqaren ddunit, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ. Donc Ṛebbi, akka d-nniḍ akka asteqsi-agi kat, Ṛebbi yeqsed ad tili ddunit, d tin ddunit i t-icubhen, imdanen i t-icubhen, i wakken netta ma ad ten-id-yamer, netta ad s-rren awal. Donc Ṛebbi yeqsed deg wul-is ad d-yefk yiwet tezmert i umdan, anda amdan-nni ad yesɛu tamusni d tazmert ad yissin Ṛebbi-nnes, ad yissin win i t-id-ixelqen, i wakken akken i d-qqaren, ad t-yeɛbed. Axaṭer nekkni, l'existence-nneɣ akken s lekmal-is, yeɛni akken nella, ayen yellan deg umdan, yella i wakken ad ibarek, ad yeɛbed Ṛebbi yellan d ameqqran, yellan d win i ɣ-d-ixelqen. Axaṭer, am akken i d-qqaren, tara tettuɣal ar uẓar-is. Nekkni, am akken d tara, nettuɣal ar uẓar, aẓar-nneɣ, neɣ ansi d-tekka nnesma-nneɣ, ansi d-tekka laṣel-nneɣ. Laṣel-nneɣ, laṣel-nneɣ sɣur Ṛebbi. Voilà lqesd amenzu n Sidi Ṛebbi di txelqit. Ma yuɣal-d kan akka ciṭ ar deffir, Ɛli, uqbel ad ɣad ixleq Sidi Ṛebbi akka ddunit, ixleq-itt-id, labud, donc, d beddu n leḥwayeǧ ttwalint wallen-nneɣ. Uqbel ad tt-id-ixleq, d acu i yellan yakan? Ulac, yeɛni, ulac ayen yellan. Nekkni ur nezmir ara, axaṭer tamusni-nneɣ tettunefk-d seg wayen nesla, neɣ seg wayen nettwali, seg wayen, amek s-qqaren, nesɛa xemsa les sens, hein, donc les sens-agi kat, d widak, ama ad t-neɛreḍ s akka s yiles, ad nissin lbenna, neɣ ad s wayen nettḥussu akka. Voilà, s wayen nettḥussu. S wayen yettḥussu umdan. Ayen umdan umi ijerreb i tewweḍ tmusni-nnes. Lameɛna ayen iɛeddan i tmusni-nneɣ ur tezmir ara ad tekcem di lɛeql-nneɣ, ur tezmir ad tekcem di lɛeql-nneɣ. Ayen yellan uqbel ad tili txelqit. D ayen ur yezmir ara ad ikcem, ilaq ama nwala-t, neɣ ilaq ad t-nissin, ad nẓer amek yella. Tura, ilaq ad nili d iṛebbiyen, en quelque sorte, akka bac ad nefhem, ad nili tazmert-nneɣ, neɣ tamusni-nneɣ ad tessiweḍ am win sin yellan équivalence, yeɛni tewweḍ ar yiwen n lmizan am Ṛebbi, i wakken ad nissin ayɣer neɣ amek tella ddunit, amek tella, amek llant leḥwayeǧ uqbel ad tili ddunit. Donc, ddunit, uqbel ad tili, awal yellan, yeɛni, di Tira Iqedsen, yeqqar-d le chaos s tefransist, neɣ même s umeslay taɛebranit. Ulac acemmek. Donc, ma d-yaḍ ulac acemmek, c'est-à-dire, il y a rien, c'est indescriptible. Ur tezmireḍ ara ad twaliḍ-t, ur tezmireḍ ara ad s-d-tefkeḍ imeslayen. Donc, la préexistence, c'est-à-dire qbel ad yebdu kullec. Qbel ad yili kullec, il est indescriptible, ur zmiren ara ad t-id-nweṣṣef. Ulac tiṭ i t-iwalan. Lameɛna Ṛebbi yefka-yaneɣ-d kra akkagi kat, kra n leḥwayeǧ i wakken ad nmeyyez d acu i tella ddunit si txelqit ar dagi kat. Ṛebbi, mi k-d-yenna zi tazwara, axaṭer deg ixef amenzu di la Genèse, di txelqit, yenna-k, c'est le chaos, ulac acemmek. Donc c'est le désespoir total. Ur tezmireḍ ara ad twaliḍ axaṭer ulac tafat, ur tezmireḍ ara ad teččeḍ, ad tɛerḍeḍ axaṭer ulac le goût, ur tezmireḍ ara ad tesleḍ axaṭer ulac lḥess, donc ulac walu. Imir-nni ur ad d-ixliq umdan, ha? Ulac. Mazal. Donc zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'est le chaos total. Les sens-nneɣ ur zmiren ara ad ttwaxedmen axaṭer ulac. Smeḥ-i kan, mais quand même, yella win yellan akkagi, yella Sidi Ṛebbi, yellan d ameɣlal, ur yesɛi beddu, ur yesɛi ara keffu. Llant daɣen lmalaykat i d-ixleq Sidi Ṛebbi, llant d tiqeddacin-is, d iqeddacen-is, akka lmalaykat irkelli s lekmal-nsen. Yella daɣen Sidi Ṛebbi iḥekmen ddunit, iṭṭfen, uqbel ad d-texleq ddunit, déjà, yesɛa akka tazmert yellan d awal-is. Ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi, donc. Justement, uqbel ad tili txelqit, ulac amdan yellan dinna, i wakken ad k-d-yini sliɣ i ṣṣut. Neɣ ulac amdan iwala acu i d-yefka Ṛebbi, axaṭer mazal Ṛebbi ur d-ixliq ara. Donc, ulac acu ara twaliḍ. Ulac allen ara iwalin, ulac daɣen, ɣas akken ma llant wallen, ulac acu ara walint, axaṭer c'est du chaos, ulac wacemmek. Mais a Dda Yidir, d acu ttawil i nesɛa ass-agi bac akken ad namen, justement, xaṭer Sidi Ṛebbi labud, uqbel ad d-ixleq ddunit akka d-fi nhedder akka, igenwan d lqaɛa, yella ahat yettmeslay, xaṭer yesɛa lɛesker, yesɛa les anges akka, yettmuddu-yasen les ordres, yettmuddu, donc, ad yili d awal, tfehmeḍ, yili yesɛa awal. D acu ttawil i nesɛa ass-agi wakken ad namen ayen akken ur ẓrint ara wallen-nneɣ, ayen akken ahat ur slin ara imeẓẓaɣen-nneɣ? Zemreɣ, ma la ulac aɣilif, ad d-ɣreɣ kra n tseddarin, tusma amek i yebda wass amezwaru, tusma ki d-neɛli, uqbel, deg wulac i d-yessufeɣ ayen yellan. Ur yuḥwaǧ ara ad yesɛu akken matière i wakken ad yexdem kra. Seg wulac, awal-is d ayen i d-yesnulfuyen. D ayen ad d-yeffeɣ wawal-is, ad yeḍru wayenni. Tagi d lqudra tameqqrant. Tagi d lqudra, ala Ṛebbi i yezmer ad yexdem ayenni. Ulac ayen ur yezmir ad t-yexdem. Ma nmuqel mital ar tektabt-agi n laṣel n ddunit, ixef amezwaru, ass amezwaru, asmi yebda ixelleq Sidi Ṛebbi leḥwayeǧ akkagi, yura, yenna-d, di tazwara, Sidi Ṛebbi yexleq igenwan d lqaɛa. Ddunit tefreɣ, tella d tilemt, iɣumm-itt ṭṭlam. Irkul, ulac ayen ad tẓer tiṭ. Yenna-d, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi itezzi sennig waman. Sidi Ṛebbi yenna i tafat, ili tafat tella-d. Awal, yenna-yas ili tafat tella-d. Ṛebbi yeẓra tafat telha. Ifreq tafat d ṭṭlam. Isemma-yas i tafat ass, i ṭṭlam isemma-yas iḍ. D wagi, nezmer ad d-nini d ass amezwaru, tusemma d ass, mačči am wussan n umdan i nessen ass-agi, sɛan 24 swayeɛ. Ass n Sidi Ṛebbi ur neẓri ara, yezmer ad iqqim aseggas, yezmer ad iqqim cehrayen, ur neẓri ara. Awal n Sidi Ṛebbi ur ɣ-d-isban ara ass-nni n wasmi i yexleq Sidi Ṛebbi, d wussan i nessen tura nekni. Sidi Ṛebbi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ aussi, meḥsub yesɛa ara akka tilisa deg wayen yeɛnan ass. Ulac. Ass ar ɣur-s mačči akka am nekni akken nḥetteb deg wass n ssmana, ass n lḥedd, ass n letnayen, ass n ttlata, azekka, netta Sidi Ṛebbi deg wawal-is ur d-yenni ara dɣa, meḥsub am akken ass-agi ixleq-d aya, azekka-nni kan ixleq-d ayen nniḍen, akka tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Akka. D ussan, d ussan iṛebbaniyen, meḥsub, divins, des jours divins de création. D ussan n Sidi Ṛebbi, am ula d ussan-agi, neɣ d ayla akk, d ayla n Sidi Ṛebbi. Lmeɛna netta yextar, yenna-d, yella-d ṣṣbeḥ, tella-d tmeddit. Tusemma akken ad iqḍeɛ ayen i yexdem, mital, yefka-yas ass amezwaru, ass wis sin, ass wis tlata, yerna ad nkemmel nehḍer ar zdat akka ɣef wayen yeɛnan taxelqit akk n Sidi Ṛebbi. Llan yiwet lḥaǧa bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, deg wayen akk yexleq Sidi Ṛebbi, kra i deg ara d-yini, yella-d ṣṣbeḥ, tella-d tmeddit, Sidi Ṛebbi iwala ayen akk yexleq yelha. Ayen akk yexleq. Yeɛǧeb-as. Yeɛǧeb-as. D ayen yessefraḥen. Yefreḥ s wayen i yexleq. Zemreɣ ad d-iniɣ daɣen amdan ass-agi, mi ara imuqel ɣer deffir, ɣer lecɣal-is yexdem neɣ akkagi, yefreḥ s wayen yexdem, neɣ yettneḥcam, neɣ yejreḥ wul-is, neɣ akkagi. Awal n Sidi Ṛebbi, nwala dagi deg txelqit-is, ayen yexdem, kra n wayen yexleq, yufa yelha, ayen yessefraḥen. Amdan, mi ara imuqel yella wayen. D acu awal n Sidi Ṛebbi, yella usirem. Ur yeǧǧi ara amdan ad iḍiɛ. Yefka-d ttawil i wakken ara yettwasellek, i wakken ara tisiki. Ad nmeslay ɣer zdat, ad nwala amek i yexleq Sidi Ṛebbi Adem, amek i as-yefka lqima, amek i as-yefka i tirra sennig txelqit-is akkit. Yerra-t tusma, imi neqqar aɣella neɣ ccaf akkagi, tusma, i wakken ara yili sennig akk lewḥuc, sennig iselman, netta, Idomini, netta i iḥekmen fell-asen. Donc, wigi daɣen, akken i d-yenna Ɛli, ɣef win tusma yebɣa ad yesɛu tawacult, yebɣa ad yesɛu anwa mi ara ihḍer akkagi, yebɣa ad yeqqim iman-is. Ṛebbi iqenneɛ iman-is, izmer i yiman-is, kullec, lameɛna yefka-d, yexleq-d ayagi. Argaz, bnadem amezwaru i d-yefka, ur t-ixlaq ara am uṛubu, akka akken qqaren akken uṛubu, izmer, mačči d tamacint. Yefka-yas lqima, lḥerma akkagi, iɛuzz-it, iḥemmel-it, ixleq-it deg yiwet tlemmast akkagi, yessefraḥen, nezmer ad d-nini lǧennet neɣ lǧennet n Ɛiden. Ma fehmeɣ-d kan akka awal-agi, Ɛli, Dda Yidir yeqqar iḥemmel-it. Nekkini bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan, meḥsub, ma teddiḍ dɣa di lewhi-iw, Sidi Ṛebbi mi d-ixleq akkagi ddunit-agi, ixleq-d tafat, ixleq-d, swayes i d-ixleq, yeḍra s leḥmala, neɣ kan akkagi yebɣa, ccɣel am akken yebɣa kan ad d-ixleq, neɣ ur ẓriɣ ma tfehmeḍ-iyi-d asteqsi-iw. Tira iqedsen, ur nezmir ara ad sent-nernu ayen ur nelli ara, axaṭer ur nezmir ara ad d-nini ma yella Ṛebbi acu i yessexdem, ma d timacinin neɣ d acu. Tella yiwet n lḥaǧa nezmer ad tt-id-nini, Ṛebbi d anezmar, nezmer ad d-nini ddunit akken merra, s taɛrabt qqaren-as lqudra n Ṛebbi, nettagad ma d-nini muqel kan lqudra n Ṛebbi. Tagi muqel tazmert n Ṛebbi. Voilà. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Tagi muqel tazmert n Sidi Ṛebbi i izemren i wayen amdan ur s-yezmir ara. Ur tesɛi ara tilas. Ur tesɛi ara tilas. Donc, tazmert-agi kat, ama d tazmert n leḥmala, ama d tazmert n txelqit, Ṛebbi ibeggen-aɣ-tt-id ass-agi kat, ɣas akken akka i s-aɣ-d-teqqar Tira Iqedsen, Ṛebbi ixleq-d ddunit, iwala ayen i d-yexleq, yufa-t yelha. Ufiɣ nekkini di Tira Iqedsen, ufiɣ yiwet kan lḥaǧa ur s-yezmir ara Ṛebbi. Ur yezmir ara i cceṛ, i lḥaǧa n diri. Imir-nni yella cceṛ yakan, neɣ werɛad yelli cceṛ? Di Tira Iqedsen ulac cceṛ, axaṭer cceṛ, Ṛebbi ulac-it deg-s. Ulac cceṛ di Ṛebbi. D Ṛebbi kan i yellan lawan-nni, d netta kan, zemreɣ ad k-d-iniɣ, Ṛebbi ne peut pas, ur yezmir ara yeɛni ad tɛefseḍ fell-as, ma kan influencer, ad tɛefseḍ fell-as, i wakken ad ibeddel ṛṛay, neɣ wakken ad yessexṣer. Netta kan i d anezmar, netta kan i yellan, donc, s kra n wayen yellan ar idisan-is, d ayen yelhan, axaṭer netta i tt-iḥekmen, am akka i d-yenna Dda Yidir, asmi d-yexlaq amdan, yexleq ddunit merra, yefka-yas lɣerḍ, yefka-yas tazmert, yefka-yas tilelli, amdan yuɣal d ilelli, wakken ad yextar, ad yextar Rebbi, ad ixdem ayen yelhan am Rebbi, akken i d-tenniḍ deg umenzu, amek s-qqaren, di l'émission-nni tamenzut, tenniḍ-d lemri. Donc, amdan-nni, ass-agi ad yuɣal d lemri n Sidi Rebbi. Ad yuɣal am akken c'est un ambassadeur, d win, d axalaf i d-yeffɣen si Sidi Rebbi, i wakken ad d-yefk ccbiha n Sidi Rebbi. D ayen yelhan. Alors, taxeṣṣart ulac-itt di Rebbi. S kra n win i d-yexleq. Tenniḍ-d deg wawal-ik, tenniḍ-d ccer ulac-it di Rebbi. Voilà. Mais il y a kan quand même, ur ẓriɣ ara, mais ɛla ḥsab akka tmussni-iw, yella quand même, yella win yellan déjà uqbel axaṭer ad d-ixleq umdan. Nezmer ad d-nini, am d asmi d-yusa umdan, i d-iban ṣṣifa-agi n ccer n wayen n diri. Lameɛna, Sidi Rebbi, d'ailleurs, ma nuɣal-d akka ar zdat, a Dda Yidir, axaṭer ad nawi akka awal s ttawil kan, cwiya, cwiya, i wakken wid i ɣ-d-iṭṭafaren ad meḥsub ad fehmen d acu nhedder. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, xaṭer ma nuɣal ar deffir uqbel ad d-ixleq Rebbi ddunit, yella cciṭan. Cciṭan d win, d bab n ccer, d bab n wayen n diri, tfehmeḍ amek? Mais Sidi Rebbi, justement, wakken t-yenɛel, yebɣa Sidi Rebbi ad d-ixleq amdan yellan ɣef ṣṣifa-is. I wakken, justement. Daymi cciṭan, lawan-nni kan, uqbel ad tili txelqit, ur yesɛi ara tazmert. Ur yesɛi ara l'influence, l'influence-ines ad tt-ixdem ɣef Sidi Rebbi. S ccer-nni-ines ulac umi t-ixdem. Ur yezmir ara, ur yesɛi ara tazmert. Tɣelb-it tezmert n Sidi Rebbi. Ilaq ad yili win, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ur nesɛi ara tazmert, i wakken ad t-yeɣleb. Tama akka tura keččini, ad tesɛuḍ, tesɛiḍ arraw-ik, tesɛiḍ yiwen. Tessneḍ mmi, ɣur-i mmi, meɛna ur yesɛi ara tismin. Ih, ur yesɛi ara tismin, axaṭer ɣef ad yasem. Ur yesɛi ara gma-s nniḍen neɣ weltma-s nniḍen ɣef ad yasem. Ad twaliḍ asmi ad tesɛuḍ wis sin, wis tlata, meɛna ad tkumaṣi tismin. Ad tebdu tismin. Donc, ur yesɛi ara, cciṭan ur yesɛi ara ltira, ur yesɛi ara azal ɣef waxf ad yexdem l'influence-nnes tacerrit. Alors tura, ad nwali di ttexmam amenzu, am akken d-tenniḍ akka, cciṭan, c'était un ange. Donc, amek ibeddel ṛṛay-is asmi iwala amdan yebɣa ad as-yuɣal d netta d Ṛebbi. Donc, Ṛebbi ixleq-d amdan-nni kat, cciṭan ad yebɣa ad s-t-yekkes i wakken ad netta ad yuɣal d aṛebbit. Ṛebbi ixleq-it-id, cciṭan yebɣa ad t-iḥewṣ, ad t-yawi. Voilà. Cciṭan yebɣa ad s-yekkes i Ṛebbi ayen yellan i Ṛebbi. Ɣef annect-agi imaren amdan imaren kat ilaq ad yextir ayen yelhan si Ṛebbi, ayen diri si cciṭan. Yerna twaliḍ di txelqit, akka i d-tenniḍ akka, ass-agi tadwilt yellan n wass-agi di txelqit, ad twaliḍ di txelqit, mačči d yiwen ad t-id-nefru, neɣ ad t-id-nefren, axaṭer ma yella nettwali s ttbut, nettwali s wawal n Sidi Ṛebbi, amek yezmer awal n Sidi Ṛebbi, am akken yettqan, c'est la loupe. Ad tettbeggin-d. Plus tettwaliḍ deg-s, plus tettwaliḍ yettban-ak-d leḥwayeǧ. Neɣ akken tettwaliḍ deg, amek s-qqaren, télescope, tettwaliḍ itran. Tu vois, ilaq-ak des instruments i wakken ad twaliḍ awal n Sidi Ṛebbi. Nekni l'instrument-nneɣ d awal n Ṛebbi. Madam nettqerrib ɣur-s, nettaẓ ɣur-s, tettbeggin-aɣ-d tidet n txelqit akked tidet n Sidi Ṛebbi, même lebɣi-ines. Ccɣel, bɣiḍ ad d-tiniḍ am akken s wawal-agi, i swayes i nettwali ayen dɣa ur walant ara wallen, nẓerr-it akka di ddehn-nneɣ, nettamen yis, xas ur t-ẓrint ara wallen-nneɣ, dɣa iḍerru-d wayagi. Ih, xaṭer tura tamussni-nneɣ nekkni ansi tteffɣent. Nekkni zemreɣ ad k-d-iniɣ am akken d lɛinṣer, teffɣen-d waman seg-s, setten deg-s lɣaci. Lɛinṣer-nni kat yuɣal-aneɣ nekkni, am akken d tudert-nneɣ. Ad ɣ-yekkes lɛinṣer-nni, ulac deg-s aman, ad nemmet. Xaṭer nettɛac s waman s lɛinṣer. Lameɛna lɛinṣer-nni ansi d-yekka, yesɛa, amek s-qqaren, ad tebɛeḍ abrid-is. Nekkni deg Tira Iqedsen, Tira Iqedsen, am akken akka i s-neqqar la Bible, amek s-qqaren, d taktabt tamenzut di ddunit merra. Ulac la science i d-yekkren, neɣ tamussni i d-yekkren, ur tetbiɛ ara di tazwara awal n Sidi Ṛebbi. Ṣṣeḥ. Amin. Dda Yidir, nebda-d akka awal ɣef txelqit, ad neqqim ma ihwa-yak deg wawal-agi, amek d-ixleq Ṛebbi ddunit. Est-ce que tzemreḍ ad d-tefkeḍ akka kan akka, s lǧemla, akken i qqaren meḥsub, ad d-tawḍeḍ akka, meḥsub ad d-tawiḍ akka kul en général, akken teqqar s trumit, ɣef wamek i d-ixleq Sidi Ṛebbi ddunit, dɣa ass s wass, d acu i d-ixleq akka d amezwaru, d acu i d-ixleq d wis sin, wis tlata, kan akka d aɛeddi kan akka, si lɛebd. Ass amezwaru, am wakken i d-nesla yakan neɣra-t-id, ixleq igenni, igenwan d lqaɛa, yebda asmi yebda, iban-d amek i yefreq tafat yellan d ass, ṭṭlam yuɣal d iḍ, akka. D Ṛebbi i yesbedden tilas akka, lqanun, amek i ilaq ad ifreq. Aṭas n leḥwayeǧ, ur bɣiɣ ara ad rẓeɣ aqerray n imsefliden, wid i ɣ-d-yettmuqulen akkagi. Aṭas d acu, bɣiɣ ad ten-id-ɛerḍeɣ i wakken ad ɣren s yiman-nsen, wid i yebɣan ad ɣren akkagi. Bnat deg udlis n laṣel n ddunit, ixef amezwaru, ixef wis sin, d ayen i d-yuder-d akk i ayen yexleq Sidi Ṛebbi, mkul ḥaǧa ta deffir ta. Tusma wakken, yeɛni, nekki, ad uɣaleɣ, ad uɣaleɣ arma d ameslay-agi ɣef wayen ɛnan lemri. Lemri akkagi, awal n Sidi Ṛebbi yella lemri i deg yezmer bnadem ad iwali iman-is amek i yella. Cfiɣ-d akka yiwen wass, sqameɣ akka ṣṣbeḥ, akka s lḥedd, la d ruḥeɣ ar tmezgida akkagi. Dɣa refdeɣ-d akka yiwen kustim, ḥaṣun d acebḥan, bien. Bdiɣ takravat, ḥaṣun, lsaɛa akkagi, iban-iyi-d, yeɛni, kullec, yeɛni, zeddig, yecbeḥ akkagi. Dɣa akken i qerbeɣ ɣer tafat akkagi, rrif lemri, walaɣ aṭas i yesɛan ccmat akkit, les taches akkagi. Deg wayen i nekki yessefhem-iyi-d Sidi Ṛebbi belli kra ma nettqerrib ar wawal-is, yellan d tafat, nettaẓ ar ɣur-s, kra ma nettwali akken i ilaq ad nwali, akken i yettwali Sidi Ṛebbi leḥwayeǧ. Ṛebbi yessawel-aɣ-d i wakken ad nettwali akken yettwali, i wakken ad nili d iḥninen akken yella d aḥnin, ad nḥemmel wiyaḍ akken i iḥemmel, iḥemmel d amezwaru. Ɣef wakka, deg awal n Sidi Ṛebbi, deg-s i nezmer ad nwali amek i yexleq Sidi Ṛebbi yal lḥaǧa. Nekki mačči aṭas n leḥwayeǧ akka, mka ad d-ɣreɣ akka, ad sseɛyuɣ aytmaten akkagi. Nezmer ad nɣer ass wis setta, mital, yellan d aneggaru. Maɛlic, nɛid, imi d-nniɣ ad nwet kan akka, kasi. Axaṭer nezmer ad nuɣal ar ɣur-sen akka, ar zdat, meḥsub ad nesqerdec akka taneqqiṭ, taneqqiṭ. D acu, meḥsub, mačči ma neddem-d kullec, axaṭer d imi, mihwa-ik, win ara iɣren, win ara inadin, iman-is ad d-idikuvri, fahmeḍ, mačči kan aman-is, nekkni ad s-d-nwerri abrid, d netta ad iwali, ad iḥewwes ɣef iman-is, ad inadi, ad yaf, justement, ayen d-yuran di tektabt-agi iqedsen. Nezmer ad d-nini mital acu yexleq Sidi Ṛebbi deg wass wis setta yellan, tusma, ass aneggaru, meḥsub. Taxelqit-is akkit, yekfa taxelqit-is deg wass wis setta. Ad nwali d acu i d-yenna, mital ass wis setta. Sidi Ṛebbi yenna, ilaq lqaɛa n ddunit ad d-tefk lewḥuc n mkul ṣṣifa, lewḥuc n rebɛa iḍarren, akked lewḥuc i yetteddun ɣef uɛebbuḍ am izerman. Mkul yiwen s ṣṣifa-ines, akkenni i teḍra. Ṛebbi yexleq lewḥuc n lɣaba s ṣṣifa-nsen, yexleq daɣen lmal s ṣṣifa-nsen, akked lewḥuc i iteddun ɣef uɛebbuḍ s ṣṣifa-nsen. Ṛebbi yufa d ayen yelhan. Wala ula d lmal, d lewḥuc, ayen yexleq, taxelqit-is merra. Ulac ayen yexleq, yeɛni yendem deg-s neɣ yenna-d ur telha ara akkagi. Taxelqit-is merra yufa d ayen yelhan. Dɣa yenna, ad xelqeɣ amdan s ṣṣifa, ɣer ṣṣifa-inu. Ass-agi d-yebda. Ṣṣifa n Ṛebbi. Ar ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Tusma d awal-is i d-iheddren, ihedder-d, tusma d Ṛebbi i d-iheddren. Yenna, ad xelqeɣ amdan ɣer ṣṣifa-inu. Yeɛni ad yettcabi ɣur-s, ad yili am netta. Am akken ad yettwali deg-s iman-is. Yenna-d ad yettemcabi ɣur-i. Semmeḥ-iyi kan, a Dda Yidir, ad k-d-gezmeɣ, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Ṣṣifa n Ṛebbi, qqaren-ak, llan wakin, ḥaca, nekkni ur nezmir ara ad ncabi ar Ṛebbi, axaṭer d amdan, d amednub i yella, et tout. Mais nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ kan, fehmeɣ deg wayagi, nettemcabi ar Sidi Ṛebbi, s tidet, axaṭer Sidi Ṛebbi d win yettḥerriken, d win yettmeslayen, d win nekkni tura ur d-ifki ara Sidi Ṛebbi tazmert-agi i nessexdem nekkni iɣersiwen, i lḥayawan akkaki, ur heddren ara, ur ttmeslayen ara, ur zmiren ara ad d-xelqen lḥaǧa, ur zmiren ara ad ɣren akka d-neqqar akki. Meɛna nekkni yefka-yaɣ Sidi Ṛebbi lqima d tameqqrant, donc d imi i nezmer ad d-nini d taki i d ṣṣifa ma ɣur nettemcabi ar Sidi Ṛebbi. Ur ẓriɣ ma twafqeḍ-iyi deg wannect-a. Si, si, d ṣṣeḥ. Yexleq-aɣ, tusemma mačči akken i yekfa taxelqit-is ɣef wayen ɛnan lewḥuc, lmal, mkul ṣṣifa-ines. Yenna, ihedder-d belli ad yexleq, yebɣa ad yesɛu amdan yettcabin ɣur-s. Mi yexleq lewḥuc d lmal, ur d-yenna yettcabi ɣer ɣur-i. Wala amek. Amdan yenna yettcabi ɣer ɣur-i. Yebɣa ad icabi ɣur-s. Ayagi d lebɣi-ines. Netta i iqeḍɛen i ixedmen leḥwayeǧ akkagi. Ass-agi amdan, ur ilaq ad newwet, yeɛni, deg yiwen. Mital, tella yiwet nhedder, dima ma nhedder, ad nhedder mital, aɣyul, ass-agi, win ara t-id-iddan, ad k-yini ḥacakum. Ad k-iqqar, am akken, acuɣer ad d-iniɣ, i uɣyul mačči d Rebbi, i Rebbi, i uɣyul mačči d Rebbi i t-ixelqen. Aṭas n leḥwayeǧ akkagi, nesɛa lɛada, nettader-itent-id, mebla ma ixemmem yiwen ad imeyyez d acu i d-ihedder. Ayen ixleq akk Sidi Rebbi, am wakken i d-nesla, ini-k yelha. Rebbi yenna yelha. Amek amdan ad d-ikker ad k-yini diri-t? D lekdeb, ur ilaq ara, ayagi. Ihi, ma yella ayen i d-yenna Rebbi yelha, nekkni ad d-nini yelha, ad d-nini amin. Amin. Ad d-nini. Amin, Sidi Rebbi yelha, d aḥnin. Nekkni, icebba Rebbi, nekkni ur nesɛi ara nniḍam n Sidi Rebbi. Ur nesɛi ara la classification, akken, yeɛni, zeɛma, l'ordre. L'ordre, kan nɛedda awal s tefransist, ɛedda s tefransist. Ṭṭlen kra imeslayen, ur ten-nessin ara, ur ten-nufi ara kan. Am akka, axaṭer am akka nesqerdic, nettqellib ɣef imeslayen, yeɛni, izemren ad d-ibeggnen d lmeɛna i yebɣa ad d-ifk Sidi Rebbi. Nekkni akka ma nesqerdic, nesqellib ad nissin, ɣas akken tikwal imeslayen nesqellib fell-asen ur ten-nettaf ara, nessawi-d akka si tefransist, s tenglizit, s taɛrabt, i wakken ad tt-nernu tmusni-nneɣ, i wakken nekkni daɣen akka ad nefhem lumuṛ-agi. Ma akka i d-tenniḍ, yexleq Rebbi amdan, ixleq-it-id ɣef ṣṣifa-nnes, yefka-yas azal, yefka-yas tazmert, ur ɣ-d-yexliq ara am lewḥuc nniḍen. Acu daɣen kan Rebbi yefka-yaɣ-d, uqbel ad yexleq amdan, ussan imenza, wis sin neɣ wis tlata neɣ wis rebɛa, armi d wis xemsa, yefka-yas-d anda, yefka-yas-d s kra n wayen yeḥwaǧ umdan. Ihegga-yas-d. Ihegga-yas-d kullec. Tagi zemreɣ ad fkeɣ kan akka amedya d amecṭuḥ, yeɛni bac une illustration akken amdan ad yefhem. Tura tameṭṭut akked wergaz yettraǧun talalit n mmi-tsen neɣ yelli-tsen. Ma akken ad sɛun mmi-tsen-nni qbel ad d-yas, ttheggin. Tfehmeḍ? Ttheggin-as, axaṭer sewjaden-as i wakken ad d-yas. Donc, Rebbi, uqbel ad d-yas umdan, uqbel ad tili tlalit-nni n umdan, ihegga-yas-d yakk lumuṛ i s-ilaqen i wakken amdan ad yili, yeɛni, ad itwenneɛ di lǧennet, ya, ad yaf iman-is. Bla leɛḍil, ad k-gezmeɣ awal s tidet, plutôt s tudet, akken i k-qqaren s tiẓeṭ, meɛna lweqt ata idehhem-aneɣ-d, ad iniɣ kan i yimsefliden, kullec s liman i swayes i nezmer ad nessiweḍ ad namen dɣa ayen akka i d-ixelqen. Ḥewset, nadit, steqsit Sidi Ṛebbi, ɣret awal-agi n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, bien sûr, ad wen-d-iǧaweb. Mebla leɛḍil, ad wen-d-iniɣ, qqimet di lehna, ar tikkelt nniḍen, ṛṛeḥma d talwit n Sidi Ṛebbi yid-wen. Ma yella win iḥwaǧen taktabt iqedsen neɣ DVD, yebɣa ad t-id-nceggeɛ i wakken ad ifhem akteṛ leḥwayeǧ, mebla ma yettu, mebla ma meḥsub yeɣfel, ad iwali kan tansa-agi, à l'adresse-agi d-imlan daki, ad ɣ-d-yessiwel, ad s-d-nceggeɛ DVD. Qqimet di lehna.